Asina di bia tambe nos ta nos tin entrevista tambe awe mainta den studio y nos ta bayendo live nos kere bay live tambe ora aki tambe riba nos social media. Nos tin Shedor 55 y nos tin CMB tambe hunto cu nos den studio. Nos tin tambe CD Rubo tambe hunto cu nos den studio. Pasobra nos ta bay tin tambe un actividad un evento tambe cu ta tuma lugar y nos ta bay siña un tiki mas esaki ta kico ta bay tin. Feliz mainta damesnan. Como cu bosonan awe mainta? Bon dia, bon dia. Bon siman. Bon siman. Ken ta bay papia prome? CD Rubo of CMB? Eh, ami ta start. No, masha danki pa e invitacion of espacio tambe pa nos toke ta bay ta awe tocante di nos Heart and Knowledge Non-Profit Leadership y Governance Conference cu nos ta bay tin e aña aki. Esaki ta bay ta conhuntamente cu Universidad di Aruba y sigur sigur e gran support, generoso support cu nos tin e aña aki di CMB. Dus pa nos ta bay ta un placer di trece tur locual cu nos por brinda pa e comunidad di Aruba. E proposito di e conferencia ta bay ta un sector non-profit na Aruba na caminda ta hunga un rol vital pa enfrenta reto social y tambe desaroyo di mucha y hubentud, cuido pa hende grandi, E migrante, pobresa y asina nos por keda menciona. Hopi di e NGO's-nan ta enfrenta reto den capacidad, e gobernansa y financiamento. Dus e conferencia aki ta diseña pa fortalece e liderato di gobernansa, stimula cu colaboracion y traha riba un ecosistema non-profit pa nos comunidad, no. Pero ya, e meta ta duna e lidernan di NGO's-nan konosementu, nan ta bai tin material en konekshon pa asegurá ku nan organisashonnan pa keda sostenibel i sigui hasi impaktonan hopi positivo lokual ta pa Aruba. Nos esei ta eigenlijk nos meta pa e konferensia pa nos non-profitsnan. Ken lo bai ta riba stage? Ken lo bai ta papiando? Ken ta invitadonan eigenlijk? Sí, nos ta bai tin, si si mi tin mi speakbladje, pasobra nan ta kuater. Nan ta kuater, un di highlight speakernan ta eigenlijk Dòkter Michael di Dorothy Johnson Center di Filantropie na Merka. E lo duna e keynote riba e ecosistema global di non-profit i filantrofia. Anto su experiencia internacional lo yuda nos pa siña di e mihó prácticanan mundial y nos por adaptá tambe pa Aruba y Caribe, combinando cu pasion, conocimentonan profesional. Esei ta un di nos speakernan. E otro speaker ta bay ta José Somers di Four Seas Foundation di Sint Maarten. E lo papia tocante di e resiliencia, innovacion di liderazgo di non-profit. Four Seas ta partner di sede Aruba na Sint Maarten y José lo inspira nos lidernan pa innova y crece di un manera hopi stabil, den un sostenibel. Despues di esaki nos ta bay tin un breakout workshop. Esaki ta bay ta e Board Governance facilita pa Helen van der Wal y Robert Kroon. Nan lo bay focus riba claridad den rol di board y responsabilidadnan y plan pa e sucesonan. E innovative funding y business models ta facilita pa Giona Safira, un hoben hopi yong tambe. Un un hoben mi bisa bo cu toevallig mi a maki mei siman pasa na trabou cu iniciativa e tin un potential. Den e caso aki nos a invit'e tambe pa e forma parti di esaki hunto cu Edward Erasmus. Nan focus eigenlijk ta riba manera creativo pa pa e NGO's nan por yega un manera pa haci un financia of con nan por financia y e desaroyo un modelo di negocio sostenibel tambe. Apart di esey nos tin interactive seccion di lider di lidera pa Thais Franken cu sede y e partnernan. Tur e NGO's nan lo contribui hunto pa contenido pa futuro di capacidad, crea un agenda comun, pa sociedad civil y fortalece e ecosistema non-profitnan di Aruba. Ademas, bo ta bay tin tambe espacio cu nan por tin un networking, dus na momento cu bo ta eynan bo ta bay network cu diferente hende, interact cu otro hende, cambio di ideanan, dus esaki ta eigenlijk e bedoeling cu nos ke trece cu nele. Muy bon mes. Ken ta esunnan ku lo por inskribí pa loke ta e aktividat aki? Pasobra su manera no tur hende por inskribí, dus ami no por inskribí. No, no ta tur hende por inskribí. Sede Aruba mes a saka mas o menos 55 invitashon. Nos a manda na e parti di fundashonnan. Y si bo tin un board non-profit atrobe, anto bo ta bisa bo mester un guia pa cu esaki, bo por sign up. Pero nos ta tuma parti prome pa invitacion cu nos a haci personal na e fundacionnan, conhuntamente cu mi y ami nos a bezig ta haciendo esey pa tackle e fundacionnan. Y e no ta pa tur hende por yega e sign up. Bo mester tin un board, si bo ta bisa bo mester mas guia, material pa cu esaki, enton esaki ta e oportunidad pa haci esaki. Pero nos tin un cupo limita na shen persona so. Sembe ki parti tin den esaki? Bon dia. Bon dia. Si, mi ta kere Silvian mes a menciona algun palabranan importante caba, locual ta governance. Pa nos e ta hopi importante pa yuda eleva e nivel di good governance mes bou di Organisacionnan, fundacionnan chikito y mediano, ya cu nan mes tin un rol vital den nos comunidad. Sorry, mi ta olbida cu bo tabata aki. No, no. Si, des manera el a menciona hermentnan, liderato, transparencia, integridad, ta palabranan cu nos kier of ta wai ta bay wordo menciona mas hopi durante e conferencia mes. Pa nos tambe e no ta djis solamente un sponsor, pero como CMB e ta importante cu nos tambe ta duna bek na comunidad. Esey sede Aruba ta conoci na dje, dus yori e colaboracion aki tambe ta un compromiso pa sigui traha pa un Aruba cu ta fuerte y mas sostenibel. Y ya pa nos, pero e no ta djis un sponsoring, pero como un stap mas pa un rol como partner di nos comunidad. Dus esei e ta un tiki. Mi ta kere e ta importante tambe, manera Silviana a menshoná ken ta esunnan ku por bai. Mi ta kere ta bekend ku no ta pa bo por ta un stichting bo mester tin un functioning board, bo mester tin e hermentnan nesesario, bo bo financial, bo administratienan ta, mi no kier bisa on the point, pero ku bo ta ku bo tin nan na ordo. Asina pa nos tambe, un voorbeeld, nos ta, ami ta Sponsorship Relations Officer na CMB, ora ku hende òf fundashon, stichting pidi pa un sponsorship, hopi bia tin un prosedura, nos tin pólisanan, e ta konta meskos pa nos klientenan tambe ora ku nan apliká pa un kuenta. E ta hasi e mas fásil e ora pa nan, si nan tin tur kos na òrdo, ban bisa nan kier pidi sponsorship òf fondo afó tambe, pues esei tambe ta posibel. Ku e proseso ta bai mas fásil i mas lihé pa nan tambe. Dus nan ta nos ta evitá ku tin breakoutsnan òf kosnan ku ta tin gaps. Anto yori durante e konferensia aki nos ta bai hammer un tiki mas den den kiko ta importante pa tin komo un board ban bisa i i vooral un stichting organisashon tambe. Yes. Semper tambe lo tin nan presente unda ku hendenan por hasi pregunta na bosonan ku bo por nan kier sa mas tambe. Kon nan por wòrdu yudá dor di dor di banko? Pasobra mi ta kere esaki tambe ta importante pa nan sa dus. Sigur, nos tambe ta bai, mi mes, mi persona mes ta bai tei, nos ta bai tin algun, mi ta bai tin algun koleganan tambe ta bai tei pa si tin algun pregunta yuda sede Aruba tambe. Des esei, esei no ta bai ta sin falta, dus nos ta bai tei sigur. Awo Silviana menshoná ku awo manda ya kaba 55 invitations. E ta, por ehèmpel, pa kada organisashon tantu hende por bai òf e ta gewoon first Sí, come pa, first serve? pa fundashon dos hende por bai, ku total e ta e ta e ta sinkuenta florin pa dos persona ku por sign up pa esaki. I nos a tackle e fundashonnan ku leti nos ta trahando hopi ku nan. I atrobe e ta heart and knowledge, e mes ta bisa hopi hende ta hasiendo hopi ku amor. Ku pashon, pero no tin sufisiente knowledge. Dus nos sa kon pa yega ful na esaki i p'esei nos ta bin ku e seminario kinan kaminda ku bo por haña diferente speakernan di afó pasobra ya bo ta bisa oke dikon hendenan di afó. Nan sa hopi biaha mas. Nan sa hopi, Aruba ta un isla hopi chikitu i hopi biaha e ta bon. Ami ta haña en prinsipio e ta hopi importante pasobra bo ta bin ku hendenan di afó ta mas eksperensia bo ta haña tambe di afó. Dus lokual ku bo no ta haña kinan bo ta haña afó i pa bo ta interact tambe no. Dus pensamentonan tambe ta otro, kultura tambe ta otro, ke menen si tambe ta hunga un faktor hopi importante pa esaki. Pero si e ta e fundashonnan ku nos a manda ta dos personan por por sign up pa esaki si. Mi sa mi kier agradeci boso tambe, mi sa si kier agrega algo mas tambe na e entrevista aki. Bon nos a suma pa nos e ta. Prome biaha nos ta hasi esaki conhuntamente cu CMB. E mi ta sigur cu locual cu sede Aruba hunto cu Universidad di Aruba y hunto cu CMB loke yega eynan ta pa yuda nos non-profits nan yega pa locual cu nan kier pasobra atrobe hopi hende ta nos ta bezig nos ta cuminsa eigenlijk di e chikitonan di e chikito pa e yongnan pa e grandinan y e importancia tras di esaki ta cu pa nos focus hopi riba e comunidad di Aruba di e parti social tambe. Dus nos ta agradeci un biaha mas. Un danki enorme nan CMB pa por ta un di e patrocinadornan tras di esaki di nos conference cu ta bay tin dia 27 di september. Sigur cu si. Si no, mi ta kere pa mi e ta resta cu mi tin cu invita, pero manera Silviana a menciona caba, nos cuponan ta limita. El a menciona tambe na ken eigenlijk nos ta target, pero e ta bay tuma lugar dia 27 di september na Hyatt Regency. E por ta, e horario por ta ta mustra hopi largo, e ta un henter e dia, ta ocho ora y mei pa cuatro ora y mei, pero e ta paso e no ta solamente teoria, e tin un workshop part di djele, manera cu Silviana a bisa, pesey tambe mi ta kere nos ta motiva pa nan bin cu dos persona, pasobra ora y tin un persona den e workshop, tin dos workshops happening at the same time, dus e ora cu nan por exchange despues nan loke nan a siña. Nan insights. Correcto. Correcto. Dus e ora mi ta kere nos ta motiva esey tambe. Y ya pa registra mi ta kere esey ta duidelijk pa nos riba si of por yama Sede Aruba of nan por bay riba nos Facebook, zowel di Sede Aruba cu CMB. Pero manera Silviana bisa e cuponan ta limita tambe y nos a focus hopi mas riba e lista cu Sede Aruba tambe ta traha cu nele, organisacion y stichtingnan. Y si mi ta kere mi nos di CMB tambe ta hopi contento cu nos por contribui na nos sociedad. Mi ta kere esey ta importante y cu nos ta un tiki mas out there tambe mustrando cu e ta algo hopi importante manera Silvian tambe a menciona e chikitonan, e grandinan, tur esey tin un rol vital den nos comunidad y zowel sociedad. Dus si. Wel danki bia mas pa boso presencia tambe awe mainta y conta nos maintanan kico Danki. kico tin y esunnan cu por inscribi pa nan inscribi tambe participa. Correcto. Sigur.